Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa imamil mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin an-nabil mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ajmain. Alena ajuaretta Camat Pulo, nennia sininna ajuareng pappuangekki to malebbikkeng, tomatoa malebbikkeng, sure-sure malebbikkeng, oroane makkunrai. Majelis peringatan Maulid calon-calon penghuni surga, insya Allah. Magi wakkeda mappakkuro? Nasaba de'ki gaga pakangka iyae gau'e narekko tania pappojiki Nabitta. Betul? De' menani ulle pusara iyae narekko tania pappojiki Nabitta. Naluruna Nabitta nawerengngi jaminan, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi pojika, aja mubata. Sibawaka tu matu ki lalenna suruga. Nabitta makkeda iyae. Iya de' mengaku pau iyaro bicarae. Sisala sibawa bicaranna saisanna angguru pattarekae. Pattareka salae aga napau. Narekko sala memeng upuangngekko iyae, alaka matu anyarang tonangeng ri ranaka. Iyaro bicaranna. Narekko sala memeng upagguruangngekko, alaka matu anyarang tonangeng ri ranaka. Manyameng kalinga, yala anyarang tonangeng, tapi kegi monro? Iga elo tama. Tapi Nabitta. Dan tidak ada seorang manusia yang diberi hak untuk berbicara seperti itu. De' gaga seddi tau saliwenna Nabitta iwereng hak mapau mappakkuro. Makkeda nigi-nigi pojika, sibawaka matu ki lalenna suruga. Dan sibawa iyae, dari segi bahasa, kita bisa lihat. Dari segi bahasa, engka riagguru ri pesantrengnge. Makkedanna, "Man ahabbani kana." Kana. Iyaro kana, menurut bahasa Arab, anu mappura lalo. Anu mappura lalo. Sementara yae kamubi ki linoe. Magi nengka napake Nabitta makkeda kana. Tania anu mangoloe. Aga anu mangoloe? Yakunu, ku bahasa Arab. Narekko mabela-bela mupa, sayakunu. Pada-pada sayakulu. Neka makkeda kana. Samanna anu labe'na. Iyahe mabbettuangngi makkeda de' abata-batangenna. Jadi menggunakan kata bentuk lampau yang untuk masa akan datang itu menunjukkan bahwa tidak ada keraguan, pasti kamu akan bersamanya dengan beliau nanti di hari kemudian dalam surga. Angke'na yasengnge pappojiki Nabitta. Na iyahe, yamanenna taggambarang kue. Iyahe agagaewe, idi tommi tu ogie papole. Puraka mammaulu ki Ambong. Sideppe'ka wakil gubernur e. Peroana, engka rapa-rapa lopi aga. Na de' ku loppo, makkedaka bare'na natonangi te pole tana Ogi lokka ki Ambongnge. Utanaiwi, Pak Wagub, apakah memang masyarakat Muslim di Ambon ini atau di Maluku kalau mengadakan maulid selalu ada begini? Ya, tidak, hanya orang-orang dari Sulawesi Selatan. Utanaisi, tessega bettuanna iyae, nasa aga wissengngi. Ya, nah, cobalah terangkan nanti kalau di atas. Tarampengenni, aga bettuanna iyae. Makkedaka ini adalah salah satu kearifan lokal orang tua kita. Iyahe seddi tanrang acara dekenna ero tomatoatta. Tongenni naulle de' nassikola, tapi tania to bebe. Iyae aga napakangkae, tessama bettuanna. Engka tello, engka to wakkonna, engka to bandera-banderana, engka to bunga-bungana, engka to biasa mai riolo, kaddo minnya, kaddo minnya idoko daung massulapa lima, yarega massulapa enneng. Asenna lesu. Iyaro. Makkukue tassele panteng. Nasaba liwe'na naro sibukna makkunraie gangkana de'na nulle pusarai mebbu lesu, engka panteng, tassele panteng. Ya, engka bettuanna. Tekalinga gare. Iyaro pattoddo'na, paccaca jarungngi nia'mu. Pallebu tello'i atimmu. Paccaca jarungngi nia'mu, pallebu tello'i atimmu, lao mai. Iyaro mela malenaro, simata makkabe, makkabe. Puppu laleng makkabe narekko yakkai. Lao mai, mala barakka, iyaro kaddo minya'e. Barakka penno asellengeng sibawa teppe. Sulapa enneng arkanul iman, sulapa lima arkanul Islam. Penno teppe nennia asellengeng itiwi lisu, nariaseng lisu. Pak, musti mutiwi, de, musti mengka mutiwi lisu. Gangkana sifa'na iya ipakasengengi. Nasaba mabbunga-bungai atitta yassewe, riajajangenna tau riakkae mancaji pammase mallebbang ri sininna alangnge. Teta gare. Neneta ro riolo. Makkadaka macaradde, mauni de nassikola. Iyana he. Lettu kega-kega oppanna ki televisi mita ki tau mammaulu nengkaya akademi mani engka anggota kuro. Iyaro pakangkai. Ya. Napa? Onnae ibacana nura yatala'la'u sana. Magi nengka tettongi. Magi nengka tettongi. Ubacaki seddie kitta. Makkeda, oppanna-oppanna ibaca kissa-kissana Nabitta, narekko narapi iyaro ajajingenna Nabitta, engka pole alusu'na Nabitta. Engka pole madereki atu acarata. Iyanaro nato-tettong duppaiwi, setengah tettoki duppaiwi ro pakaraja Nabitta onnae. Hadirin hadirat. Kegi munri nalolongeng nasaba naita lettinro. Naita lettinro iyaro Nabitta engka pole narekko mammauluki. Namakkedai Nabitta, "Nigi-nigi mitaka ilaleng tinro, iya tongettu. Nigi-nigi mitaka ilaleng tinro, iya tongettu. Sisala narekko mita lato'mu, belum tentu lato'mu. Naulle jing. Malari korna pappada-pada alena lato'mu. Madeceng mua narekko napattujuki ki decengnge, massangkana kuji kapere." Naluru makkadaga, "Metta ladde'ni de' nengka muloka kuburu kutirenga bembe." Ai, elo dipadduaki ai. Tadi kate, padahal iyaro biasae sirapi ke sibawa lato' to kai, lato'mu memang ai. Wengkalinga saddanna lato'mu memang. Magani narekko ituruki. Natini mappaddua. Natini mappaddua. Neka makkedai Nabitta, "Nigi-nigi mitaka ilaleng tinro, iya tongettu. Nasaba jingnge nulle maneng pakkacacau isa tauwe, sangadinna mi iya." Iyanahe, purana itanre gurutta ilaleng tinro, na de' naseddi dua mi mitai, makkeda oppanna-oppanna mammauluki engka tu hadere alusu'na Nabitta. Sabbingi ai maulu to, iyanaro nato tettong, iya pakaraji Nabitta. Jadi iya onnae engkai lagu-lagukangnge, itu adalah sambutan-sambutan. Ya, biasa makkeda marhabang agang. Naga bettuanna ero marhabang. Seddi, satu kata. Ya, tapi bahasata ini selamat datang. Selamat datang. Nengka pura sempogita menre Mekah, asenna marhabang. Naluru letti kuriase, engka si ara dupai, engka si kurang marhabang. Ika pudangi makkeda marhabang asekku yae. Engka si newa siruntu ara, nasaba irita kala to baru, pura sekarang marhabang. Ne so topa sekku ya na. Lah, lagi yang iga mana pura-pura makkeda elo kangka naseng na, padahal bettuanna iyaro marhaban, selamat datang. Ya, hadirin hadirat. Luar biasa muluk, luar biasa. Ya. Iyaro iya sehari-hari. Iyaro irampe onna. pimpinanna pesantretta ri Mangkoso. Purani mammaulu, iyaro pesantretta idi ri Mangkoso makkukue tellu kampus. Tellu kampusna, santrinna 4000. 4000. Iyaro maccoe mattama tahfidz lebbi 900-na. Padahal sininna iyaro santri semua kelas engka metto apala khususna. Setiap kelas ada hafal khusus, tapi iyaro eloe ireke pappure apalana, ipattamai seddi lembaga. Lembaga tahfidz. Iyanaro lebbi 900-na mendaftar kuro. Jadi tungke taung iyaro mappulo iyaro bettue apalana. Isaliwenna iyae, naulle kapang iyana ketua majelis ulama yang terlama di dunia. Magai, nasaba yakkaka mancaji ketua majelis ulama taung 86. Taung 86, na de'pa nalesso lettu makkukue, nacau'na tudang. Tarekeni sataung iyaro. Aga rupa sabareng nasaba iyaro engkae kuro Berru, naitaka selaku gurunna, naitaka selalu tomatoanna, naseng alena mabusu narekko menre alena ku engka mupa. Jaji, makkuniro jama-jamangnge. Naluru wettuna biasa musda ki Juppandang Majelis Ulama Provinsi, naharapka tokka tau iya menre kuriase, elo napatuda selaku ketua majelis ulama, na neka massi-massi manga jadi de padereki aro carae. De padereki aro carae. Naluru selaku ketua Baznas, narampingo na Pak Camat. Engka seddi tradisi simatai papole idi ki Berru, suatu kiat. Dan ternyata ini cukup berpengaruh mengangkat perolehan zakat. Iyanaritu dengan mengadakan Maulid Akbar per kecamatan. Maulid Akbar per kecamatan. Nah, kuro Maulid Akbar per kecamatan, di situlah pengurus membacakan pertanggungjawaban keuangan, siaga sekke napapole iyae, ibage lokegai secara langsung kepada masyarakat. Isaliwenna iyaro laporan pertanggungjawabanna lokaki pemerintah. Nappa, uppanna mengadakan okkaro Maulid Akbar per kecamatan, majarana masiji nonroi. Ipatettongeng tenda, na tenda seddi. Pada iyahe, maulid kecamatan, de nale masiji ta ya. De nale masiji ta. Ipatettongeng tenda, de na seddi mi, de na dua mi tenda ipatettongi, nasaba massebbu tau pole. Atas nama kecamatan, massebbu tau pole. Magi nengka pikiranna Baznas papole mappakuro, nasaba makkie. Engka tau, engka jama, samanna majarang niruntu ki masiji e. Engka lalo samanna de nengka niruntu tappana ki masiji e. Neka narekko mammauluki, mariolo tudang. Mariolo tudang. Ayana hai napoleki pikiran. Perlu sosialisasi zakat ini dalam acara maulid. Nasaba kamanengi pole narekko mammauluki. Perlu mappammula mompo. Naluru engka seddi pangadereng, kita contek dari Maros dengan Pangkep. Makkeda maga, narekko mammaulu ko riase, pakangke panteng. Pakangke panteng. Coba-coba nih. Coba-coba nih. Jadi kita coba-coba ikuti, nah, alhamdulillah, masyarakat kita elo mui pugaui. Jaji narekko elo mammaulu tasseddie kecamatan ero, narekko memang nih, kira-kira siaga matu tau pole. Narekko barakna makkeda, iyaro matu tongke pole, de nakurang 1500, de to kurang 1500 panteng. Nah, pantengna ta, panteng tabbuka, mesti panteng pake pattutu. Pake pattutu. Ya, napa? Agana senna kessingenna nasaba pemerintah, bupati, elo to pole, lolo Forkopimda engka maneng to pole. Engka maneng to pole. Selama de to ga jama-jamana penting. Engka maneng pole, DPR aga engka pole. De wissengngi makkeda pengaruhna garo pantengnge yarega pekkuga nasaba iyaro narekko barakna pejabat pole, iyaro pejabatna to pantengnge ipassadiangengngi. Iya. Soal biasa ya ro engka panteng ro ya tu, indokna panteng itu. Weddingnge yala bempa dipake cemme. Masya Allah. Nah, ero seddi kesyukuran elo muanengngi masyarakat ta pole. Mappikir kayak makkadaka narekko ki Sidrap elo mappakkutawe. De sisa gaga halangi nasaba ittello nonrona ittello e. Siaga-siaga di ki Berru. Siaga-siaga di ki Berru. Narekko irekeng. Ah, ya lah. Nah, jadi ipakke opanna ini seddi kecamatan. Iya siro matu kecamatangnge napile, makkada desa aga, iyarega kelurahan aga, iyaro penanggung jawab utama. Ya, narekeni, narekeni siaga pendudukna ero desa. Siaga to panteng elo ipahadere. Nabageni, je wedding jaji aro tasseddi bola, tattellu panteng napassadia. Narekko parellu tallima panteng napassadia. Iya. Nappa sininna iyaro kecamatan, desa laingnge dalam kecamatan itu isuro to ti panteng tasseddinna. Maita na mega memang panteng. Narekko eloki mita contona, coba-coba ni hadere matu ku Maulid Akbar, nasaba purani pammulai Maulid Akbar e, na mega mupa massesa, enneppi kecamatan massesa. Apaki baru pitu mi kecamatan, enneppi kecamatan massesa, nappa seddi pura mammulai. Iya he Maulid Akbar e. Alhamdulillah. Naluru iya e ternyata ye merembe i lokaki masiji-masiji e. Je lettu iyaro mammolu ki masiji desa e, makkua. Jaji malomo engka seddi kampung ero, tabbekka tellu mappasadia panteng. Iya, wettuna desana narapi, wettuna khusus masijina, mappasadia to, desana si matu, mappasadia si, narapi si kecamatan, mappasadia si. Nah, iyaro seddi kesyukuran, elo namuanne masyarakat pugau iyaro. Elo namuanne masyarakat pugau, seddi kesyukuran maraja. Nah, iki merupakan makkadaku. Narekko ki Sidrap lo mappakutawe, napanrasaki. Iya, siaga-siaga ki baru, tonga-tonga. Hadirin hadirat. Makkukue engkaki peringati Maulud Nabitta. Nomoro seddi parellu risseng keikhlasanna Nabitta. Keikhlasanna Nabitta tiwii iyaro tugasna. Ini yang harus menjadi contoh buat kita semua. Makkeda magai, coba gare Nabitta riutusu'i ri Puang Allah Ta'ala untuk menyelamatkan manusia sedunia. Seddi lino isuro passalama'i tauwe. Mitangngi adecengenna rupa tauwe, mitangngi upe'na tauwe lino akhirat. Tugas passalama'i rupa tauwe, nasaba natiwirenna yahe agama yang benar. Naluru, de'gaga gaji, de'gaga honor, de'gaga rumah jabatan, de'gaga mobil dinas. Bayangkan, niga lo pugaui? Niga lo pugaui? Na idi makkukkue nape kepala desa. Esen itu sampai mega maccalon. Nah, so sudah ada siap fasilitas. Padahal seddimi desa, cama'e seddimi kecamatan, kabupatengnge seddimi daerah. Iya, makkutoro gubernur seddi tommi daerah, provinsi, presidengnge seddimi daerah, seddi negara. Nabitta seddi lino isuro padecengi, na de'gaga gaji, de'gaga honor, de'gaga rumah jabatan, de'gaga mobil dinas. Bayangkan, taniaga jama-jama matane ero. Naluru digoda. Yale godaan. Kedaga. Polena iyaro utusanna Kurese'e, lokkaki aburena Nabitta. Kadai tapangajari cedde anureta ro. De' nacocok ro jama-jamanna. Masa elo napinra agamata? Agama imana'e massosoro pole tomatoatta, elo napinra. Tidak bisa. Tapangajari cedde. Makkedaga, jaka bara'na iyaro macinnami makkarung, mancaji arung mangkau, yakkai. Yang penting napappesori jama-jamanna. Yarega macinna asogireng, waramparang, ipancaji to kaminang sogi kita nara. Ya, yarega iyaro macinna mabbene. Isapparengngi makkunrai kaminang makanja'e, kaminang magello'e. Ya, sangadi bara'na malasai, tama-tamangi na mattutu mappakkuro, isapparengngi tabbi kaminang mujarrabe'e buraiwi. Yang penting pekku carana pappesaui. Jaji, amurena napuda tongenni. Kada he, kanuna tau he, akkatana tau he. Aga je sitongenna tona mupelo. Jaka macinna ko asogireng, sadiai pancaji ko to sogi. Kaminang sogi tanara. Yarega macinna ko akkarungeng, sadia pancaji ko arung mangkau. Yarega macinna ko yahe mabbene, sadia saparo ko makkunrai kaminang magello e. Sangadi malasa ko sadia passadia ko tabbi. Aga nappebali Nabitta, mure. Sininna itu tapawe de gaga kakkutu. Sininna itu tapawe. Aga pale tugas pole ri Puang Allah Ta'ala. Tugas pole ri Puang Allah Ta'ala untuk passalama itu linoe. Nasaba pusa maneng iyae. Masa iyaro nasompa puang-puang alena mebbui, nappa nasompa. Tania pa mattungka puangnge nasompa. Iyana eloi passalama. Jaji, ipaletturasi. Iyana contona keikhlasanna. Ai, iya matu e, hati-hati ki pemilui. Jakang kato makkeda, ya, jadi dia makkeda to, nolle makkeda, engngerangi matu capo, makkeda to ni di, kude caui, padahal kude caui yang pelokna. Aja lalo na gara-gara ampelokmi na tania ya kaminang makessingnge untuk wanuatta ya, tapi le kaminang makessing untuk wanuatta. Kega kaminang mareppeki Nabitta, macceki aro, ya, makkatennikki tonong tonge. Kira ka iya biasa wappaseng makkadae, tettokko ki tongengnge, akkatenniko ki paccingnge, leteko ri lempu'e, tudakko ri sabbara'e, sanre'ko ri minasae, lettu'ko ri tolangengnge. Tettokko ri tongengnge, akkatenniko ri paccingnge, leteko ri lempu'e, tudakko ri sabbara'e, sanre'ko ri minasae, lettu'ko ri tolangengnge. Hadirin hadirat. Na mega narekko Nabitta le rampe. Terakhir, barakka'na Nabitta, assalawa'eki Nabitta. Engka salawa upasengekki, bare tapancaji wiri esso-esso, ele aroeng. Iyanaritu makkeda Nabitta, "Man shalla alayya hina yusbihu asyara wa hina yumsi asyara, adrakatu syafaati yaumal qiyamah." Nigi-nigi massalawa lao ria, ri ele'e wekka 10, ri aroengnge wekka 10, nalolongenni matu syafaatku, anganro-anroku ri esso ri monri. Maga iya. De gaga pole ri die jaming aleta makkeda de toga tau muloi matu masalah esso ri monri. Nasaba wedding jaji engka dosa gara-gara beccu pakkitattane pugau, ternyata maraja ri sesena Puang Allah Ta'ala, nebburenni masalah. Parluni engka tulungi. Iyanana parlue engka kuda-kudata. Namakkeda Nabitta, nigi-nigi massalawa lao ria, ri ele'e wekka 10, ri aroengnge wekka 10, nalolongenni syafaatku, anganro-anroku. Bettuanna naiwaiki Nabitta. Kega iyaro riasengnge we ele, subuh mattamani wettunna. Subuh mattamani wettunna. Imagi purata massempajang sunna, yarega purata massempajang subuh, yarega purata massempajang duha. Wekka 10. Aroeng assara mattamani. Puraki massempajang assara, massalawaki 10, yarega puraki massempajang mangaribi. Hadirin hadirat, isaliwenna iyae, de ja'na narekko engka wettutta paegaiwi bateta massalawa. Nasaba engka si hadis lain rampei, "Man shalla alayya fi yaumin mi'ata marrah, qadallahu lahu mi'ata hajah." Nigi-nigi massalawa lao ria ilalenna tassessoe wekka 100, yahe sembarang waktu. Kega-kega wettu taparei. Nigi-nigi massalawa lao ria ilalenna tassessoe wekka 100, qadallahu lahu mi'ata hajah. Ipassaniasangengngi napunnai 100 hajja'na. Ipassaniasangengngi napunnai 100 hajja'na. Sab'ina minha li akhirati, 70 untuk hajja'na matti ri akhera, wa salasina minha li dunyahu, 30 untuk hajja'na ri lino. Jaji, mattamato yahe aga senna wiri-wiri pappasagena dalle. Hadirin hadirat. Nigi-nigi massalawa lao ria wekka 100 ilalenna tassessoe, nalolongenni matu anganro-anroku. Bettuanna pole mewaiki matu narekko moleki susah. Nigi-nigi wekka 100, ipassaniasangngi ri Puang Allah Ta'ala 100 hajja'na, 70 untuk ri akhirat mati, 30 untuk ri lino makkukkue. Isaliwenna yae, de ja'na narekko engka wettutta, itambai, itambai. Iya, mancajie tradisi tungke-tungke minggu, Kammisi aruwae usalai bolae. Engkana tu yonre leppa mappangaji, mangaribu ni Juma. Mappangaji, imagi ki daerah Beru, imagi daerah Pangkep, imagi daerah Maros. Kuro antara Maghrib Isya nappa matur meri Juppandang. Subuh Juma mattajeng Al Markas ki Juppandang. Ini tiap minggu mattajeng ero. Napasi majjuma salah seuwanna masiji Juppandang. De gaga Juma gekku ke Mangkoso. De gaga. Ke Juppandang paling-paling ki Maru engka, kuto Pangkep engka tu, tapi ki Pangkep seddimi walengi. Ki Mangkoso de gaga, iyanaro na tai ki Mangkoso de no pesangi alepperengi nasa aja na mala manengi, de na katawa-tawa ku mala manengi. Iya, jaji makkuro. Jaji majjuma ki Juppandang, napasi mangaribi antara Maghrib Isya ki Masjid Raya. Masjid Raya. Iyaro matu subuh Sattu, engkasi masiji ro matu, yonreng pangaji Sattu, wenni Ahad makkutoro. Rewe sore. Imagi sore Ahad, rewe, engkasi tu leppangi ro. Mappangaji antara Maghrib Isya, jaji bangsa-bangsa tette 10 pi seddi wenni-wenni Ahad, nappa lettu bolae. We, biasa to wenni Seneng, narekko engkasi punna acara esso Ahad. Ya, nasaba de wissengi. Makkeda, "Toto ro kapang." De topa jana tale pakawing. De topa jana tale nakkeda, "Ka tania ka imang ya." Gara-gara naro kapa makkeda, "Wijai imang, Pak, imang metto gurutta biasa, imang Mangkoso senna." Allah. Namalomo engka pakawing, sisenna matu pura kawing, makkedani matu indo'na, "Na gurutta to pakawing pura." Allah, de na winggerangi makkeda iya tu pakawing indo'na. Dua tellu ni mappakkuro. De na wisseng rupa nasaba, apalagi botting makkunrai ku, wettunna botting liwe i kapang bellona ro, desa karena taro make up na gangkana sisenna matu mapake biasa, de na wisseng rupa kana. Nah, le dapat poi makkeda gurutta pura pakawing, ya, aga. Ya, hadirin hadirat. Ya, ria mappakawing, mappamula taung 80-na. Mappamula taung 80-na mappakawing. Kegi monro ki Kairo. Ki Kairo, mappakawing. Di luar negeri. Aga saba'na, nasaba iyaro ipakawingnge pada-padatta mahasiswa. Iyaro oranewe mahasiswa pole ri Malaysia. Neka sempogi'ta. Makkunraie, sempogi'ta pole Indonesia, pole aga Bantaeng aslinna. Siruntu'ki ku riase persatuan organisasina idi, mahasiswa pole Sulawesi asenna KKS, Kerukunan Keluarga Sulawesi, nasipoji. Makkirinni sura' lokka ki tomatoanna ro makkunraie. Ipalabo muga kawing, isenna ipalabo, elo dipakawing. Iyaro itajengnge pakawingi, salah seuwanna kita punya senior yang kerja di kedutaan, selaku pegawai kedutaan, engka tellu. Engka tellu orang Sulawesi yang kerja di kedutaan, semuanya sudah keluarga. Iyanaro itajeng pakawing, ipassadia. Neka sisenna narapi wettunna kawing, de'ga jumpa seddi. La ilaha illallah. Rema pajama-jamange. De'gaga jumpa seddi na wettunna ipakawingnge. Ternyata nakenna cakke awo. Aga yaseng, makkeda iyatu jama-jamangnge, ku de' nengkani pugau, mumaringeng matane'to. Iyatu seddie jama-jamang ku de' nengkani pugau, mumaringeng matane'to. Iyanaro nasabari de'ga jumpa seddi. Nah, kebetulan wettu ero iya kepala suku, iya ketua anak Sulawesi, ya terpaksa iya tangani, iya pakawing. Alhamdulillah, barakka'na iyaro merang matu anakna engka nati lo makkuliah ki Mangkoso. Nati makkuliah ki Mangkoso, iyaro anakna selesai iyaro S1-na ki Mangkoso, rewe kamponna, selesai S2-na. Ya, persis nappa dong ngesso purana iyanu, purana iwisuda, nato takkapo ki Malaysia menghadiri konferensi zakat internasional ki Malaysia. Nappa dong ngesso purana wisuda, iyaro anakna ro S2-na. Alhamdulillah, takko itarima iyaro ijazah pole Mangkoso, ijazah swasta, S1-na, sarjanana. Nah, itarima ki Malaysia melanjutkan S2-na. Nah, makkukkae kuni S3-na monro. Alhamdulillah. Hadirin hadirat. Iyanae Nabittae tongeng-tongeng barakka, barakka. Karo contona, de'ni Nabitta tapi massalawa'ki Nabitta, tana cedde barakka. Engkasi napudangngi, makkeda aga, "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan." Naiya tau kaminang mareppe'e matu ria esso ri munri, kaminang maegai assalawa'na lao ria. Naiya tau kaminang mareppe'e ria matti esso ri munri, kaminang maegai assalawa'na lao ria. Assalawa'ki. Iya, narekko puraka mappangaji ku lalengnge, menre'ni ki otoe, kapese'ni kantokku. Kami ka bilang-bilangnge, kapese. Nah, kami bilang-bilang, bilang-bilang beccu. Bilang-bilang beccu. Magi na beccu e, aja na mega ladde na, nala kantonge. Narompa to sedding. Uputarani. Jadi mappammulaki laleng ero menre ki oto pura mappangaji, seddi kampong Leppangi, uputarani. Na iyahe pura menre ku wenni na Juma'e, mappammula Pangkep, uputarai lettu Maru, na ternyata wekkannengi makkalu, wekkannengi makkalu bilang-bilange. Pallawangenna Pangkep sibawa Maru. Aga bettuanna wekkannengi? 600 salawat. Siaga barakka iyaro. Siaga barakka iyaro. Ye. Ye. Makkeda Nabitta, naiya tau kaminang mareppe'e matti ri esso ri munri, kaminang maegae assalawa'na lao ria. Hadirin hadirat, terakhir. Bunyi salawatnya, sembarang salawat, na taisseng itu masa, atau massalawat ki, tungke-tungke massempajang massalawat ki. Yang terakhir, ini pesanan penting sekali. Penting sekali. Petunjuk Al-Quran di dalam memilih pemimpin. Petunjuk Al-Quran di dalam memilih pemimpin. Pertama, nasaba makkedaka petunjuk Al-Quran berarti saya harus ambil dari ayat. Surat Al-Maidah ayat 51. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya'a. Ba'duhum awliya'u ba'din. Wa may yatawallahum minkum fa innahu minhum. Innallaha la yahdil qaumadh dhalimin. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai sekalian orang-orang beriman. Jadi ayat ini hanya ditujukan kepada kita yang beriman. Idi manenna. La tattakhizul yahuda wan nasara awliya. Jangan sekali-kali menjadikan orang Yahudi atau orang Nasrani sebagai pemimpin. Tegas. Jangan sekali-kali menjadikan orang Yahudi atau orang Nasrani sebagai pemimpin. Wa may yatawallahum minkum fa innahu minhum. Siapa di antara kalian Sambungan sebenarnya, ba'duhum awliya'u ba'din. Bahwasanya mereka itu adalah pemimpin untuk sesamanya. Jadi kita ini umat Islam jangan menjadikan mereka itu sebagai pemimpin kita. Kenapa? Karena mereka itu, kata Al-Quran, adalah pemimpin untuk sesamanya. Tania untuk iko, salah pilih ko, narekko iyaro muala pemimpin. Wa may yatawallahum minkum, siapa di antara kalian menjadikan mereka itu sebagai pemimpinnya, fa innahu minhum, ia termasuk golongan mereka. Lalu, innallaha la yahdil qaumadh dhalimin, ketahuilah bahwasanya Allah tidak akan memberikan hidayat kepada orang-orang yang berbuat zalim. Uppanna-uppanna salah pilihki, mattamaki tau maggau bawang. Uppanna-uppanna pattamaki Puang itu maggau bawang, nabelai riasengnge hidayat, petunjuk Allah. Yang kedua, Surat At-Taubah ayat 23. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhizu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbul kufra 'alal iman. Wahai sekalian orang-orang beriman, jangan sekali-kali menjadikan bapak-bapak kalian ataukah saudara-saudara kalian sebagai pemimpin, in istahabbul kufra 'alal iman, apabila mereka itu lebih mencintai kufur daripada iman. Iyae pemimpin kafir anu iyae, pemimpin munafik iyae. Selleng naseng alena, tapi setongeng-tongenna nabenci sellengnge. Tessa itu kapang. Aja napudangi. Majai ku pudangi narekko tessani, maka aja napudangi ho isse tomma. Jangan sekali-kali menjadikan bapak-bapak kalian ataukah saudara-saudara kalian sebagai pemimpin jika mereka itu lebih mencintai kufur daripada iman. Konsep-konsep mereka itulah konsep-konsep kafir. Iyana kennae munafik we. Pangka to je samanna calon pemimpin. Mu majjenne de to naissengi. Narekko majjenne naissengi, maka massempajangnge. Bare de metto nengka najjenne sukungenna tuo. Nelo to yaso majjenne. Dia nakenna. Pemimpin yang suka bohong. Ada tanda-tanda munafik. Bicara suka bohong, janji suka ingkar, amanah dikhianati. Jangan jadikan mereka itu sebagai pemimpin. Wa may yatawallahu minkum fa ulaika humudz zalimun. Siapa di antara kalian menjadikan mereka itu pemimpin, maka ia termasuk golongan orang-orang berbuat zalim, to maggau bawang. Jadi saudara-saudaraku, Saya sampaikan ini adalah tugas saya sebagai ulama. Niga misseng narekko de' nengka tengkalingai bicaraewe nalulu takko salah pileki. Nassori monri napitaiki Puangnge. Nasaba kega-kega tau pilei iyaro pemimpin nasaba riena ipanrasa-rasaki ri rakya'e, macce tokki madosa. Aja be menna narekko najajaki Cinae. Nagere'ki. Jadi ini sebenarnya sudah harus jelas-jelas, ini hidup mati buat umat Islam dan hidup mati buat bangsa Indonesia. Harus kita sadar. Jangan gara-gara uang 1 juta, 2 juta naluru salah pileki. Apa dena mustahil matu tu. Kuna ragu tuna dena mustahil matu tu. Ibage-bage kita seddi juta asal mupile muyai. Karena Nabitta ronna. Karena Nabitta, ele pancaji tau kaminang sogi, nah, de' natarima. Ele pancaji rumangkau, de' natarima. Ini tugas yang harus saya lakukan. Jadi kita semua itu punya tugas untuk menyelamatkan bangsa. Tugas kita itu jangan salah pilih pemimpin. Itu saja, jangan salah pilih pemimpin. Nah, luru, kapan terjadi itu salah pilih? Bagaimana kalau kita termasuk orang-orang berbuat zalim? Engka situki aya'e. Di dalam surat Al-Insan ayat 31, nabacai imangnge narekko massempajang subuh Jumat. Ayat paccappurna baca imangnge narekko subuh Juma'i. Aga ero? Ayat, tania surah. Ayat paccappureng nabaca imangnge subuh Jumat narekko, ya, iyaro napangngumpurengngi suratul Sajadah, suratul Al-Insan. Ya. Ayat terakhir, "Wadh-dhalimina a'adda lahum adzaban alima." Wadh-dhalimina, adapun orang-orang berbuat zalim, a'adda lahum, Allah menyiapkan buat mereka adzaban alima, azab yang maha pedih. Na iya to maggau bawangnge passadiangnge ri Puang Allah Ta'ala paccallang mappepeddi. Hadirin hadirat, de'na kurang sitengngana hadere e kue. Lebbi megani umuru'na pura napake na massesae. Termasuk mabbicara, termasuk tudangnge kiase, mappada-pada maneng ya. Lebbi megani umuru'na pura ipake na massesae. Insya Allah, akkatenni massekki petunjukna Puangnge. Aja lalo na gasenna, maccappurki ja. Aja lalo, aja lalo. Su'ul khatimah. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah wa a'udzubika min su'il khatimah. Wadh-dhalimina a'adda lahum adzaban alima. Naluru dalam surat An-Nisa ayat 140. Aga si napakkuro Puangnge. Makkedasi Puangnge, "Innallaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a." Innallaha, bahwasanya Allah, jami'ul munafiqin, menghimpun orang-orang munafik, wal kafirina, dan orang-orang kafir, fi jahannama jami'a, di dalam neraka jahannam semuanya. Aja lalo tattamaku, aja lalo, aja lalo. Maingekki, maingekki. Maingekki, maingekki. De' nisseng. Igang ada si baja narapi giliran aku. Neka, idi malolo, ajaki makkeda malolo mupa. De' tu napuraki siattekeng malakul maut. Makkeda matu api napa nalaki de'. Yatu Puang Allah Ta'ala na aca. Yatona malolo, yatona matoa sarekkuammengngi aja gaga macapa. Jaka makkedaki mabela mupa antriakku malolo mupa, tau taparasikkoki malakul maut. Ikatu yaseng ilacci. Ya, padecengi. Padecengi. Jadi harus siap. Dan ini sangat penting buat kita semua. Nah, supaya betul-betul bangsa kita ini menjadi bangsa yang baik nanti ke depan. Hadirin hadirat yang harus sempat urang pengkil kesempatannya. Akhirnya lokani mena to doang, napabbarakkakiakki Puang Allah Ta'ala ya assipulu-pulungetta yae, engkata mappitangngi asseddi-sedditta, assamaiyota, purennui ajajingenna ahadirekenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya engkae de' abata-batang naisseng nennia naita Puang Allah Ta'ala, pammase maraja engka tajaki. Ipammulai paddongengnge, nasama-sama bacai pabbukana sininna decengnge. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karim wa azimi sultanik. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammadin an-nabiyil mab'usi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka antallah, la ilaha illa antal ahadus samad, alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarraqana ba'dahu tafarruqan marhuman ma'suma. Allahumma la tada' fi maqamina hadza dzamban illa ghafarta, wa la hamman illa farajta, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah fima fi ridhaka illa qadaitaha wa yassartaha ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fi dinina wa dunyana wa ahlina wa amwalina. Allahumma astur auratina wa amin rawatina. Allahumma ihfazna min baini aidina min khalfina wa an aymanina wa an syama'il min fawqina wa na'udzu bi azamatika an nughtala min tahtina. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhirana ilaiha ma'adna waj'al hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'al mauta rahatan lana min kulli syarr. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.